¿Quién es? He visto al chico de Rufi. ¿Al chico de Rufi? El que desapareció al poco tiempo de su padre. ¿Estás seguro? Sí, sí, nunca olvido una cara. Lo sabemos. Nadie que te conozca lo olvida. Pero ha pasado mucho tiempo. ¿Va acompañado? No, no. Caminaba solo. Iba con un paquete bajo el brazo. Hacia su coche. Descríbeme el coche. El hijo de Rufi. ¿Qué estará haciendo en la ciudad? El pobre desgraciado de su padre tuvo un mal final. Pero eso pasa cuando tienes las manos largas. Y en este negocio tienes que saber a quién robar. Señor, yo podría ocuparme de lo que hiciera falta. No. Él lo hará. Tú ya tienes demasiadas cosas que hacer. Y si ha sido él, podríamos decir que fue a causa de un error tuyo. Incluso podríamos decir que hay que cumplir con todas mis órdenes o podría pasar esto. Pero el pasado hay que dejarlo atrás. Y ahora hay que arreglar este estropicio. Yo no creo en las casualidades. No creo. Fuera. Thank you.
Hola, padre. Felicidades, chaval. No lo abras antes de cenar, ¿eh? Gracias, padre. ¿Sí? Rufi, necesito que esta noche te acerques a la fábrica. Una nueva remesa está a punto de llegar. Pásate antes por el bar y que te recoja el chaval, que tiene que curtirse. ¿Te apetece algo? Un whisky. Con hielo. Todo un hombre. Tenemos todas las pruebas. Lo sé. Sé que fue tu compañero. Por eso te necesito a ti. No te preocupes. Yo me encargo de esto. Él no sospechará de mí. No. Para él ya lo tengo todo preparado. Tengo a alguien que promete. Y si todo sale bien, quiero que tú le enseñes. Tú irás a por su crío. No queremos nada de él. Simplemente intercambiarlo por la pasta. Pero si él no habla, el crío hablará. ¿Y si no sabe nada? Creo que ya conoces la respuesta. No pueden quedar impunes. O podrían sentar un precedente. Que nos teman, que nos maldigan y que seamos su peor pesadilla. Esas son las bases para mantenerse en este negocio. Cuando los tiburones huelen la sangre. Y no es lo peor que has hecho. O te olvidas ya del incendio del putic. No te preocupes. Todo va a salir bien. Chaval, hola. Armando. Chico, ¿es esta tu primera entrega? Sí. El jefe quiere que empiece desde abajo, que me curten todo. Es un hombre inteligente. Tú haz caso en todo lo que te diga y un día serás tú el que entrenes. ¿Y quién sabe qué más? Me ha dicho que aprenda todo de ti. Seguro. Tú no olvides darle la razón en todo. Ya sabes, agachar la cabeza y obedecer. Al principio te va a tocar hacer un poco la pelota. Hacer todo lo que puedas para más tarde estar cerca de su círculo personal y llevar una vida relajada. Eso es lo que haces tú, ¿no? Para nada. Yo estoy como los jóvenes. Un trabajo de mierda y siempre lo espero. Somos viejos conocidos y el tiempo no ha sido buen amigo de ambos. Mientras más viejo se hace, más desconfiado se vuelve. Los pocos que quedamos de la primera generación nos tiene lejos, dependientes para guardarle las espaldas. Todos sabemos cómo llegó a ser quien es.
Es normal que no quiera que se repita lo mismo. Mira, yo llevo trabajando con él mucho tiempo. Incluso antes de su imperio. Yo estaba el día que cayó el viejo Tomás. El día en que los jóvenes le arrebatamos el trono. Todo para quedarnos igual que estábamos, pero más viejos. Mira, chaval, te voy a dar un consejo y acéptamelo. No apuntas muy alto en esto. Y abandona ahora que puedes. Vas a acabar pudriéndote en la cárcel, muerto en una zanja, trabajando como un cabrón día y noche para recoger las migajas que le caigan a tu jefe. ¿Entonces por qué sigues en esto? Porque no conozco otra cosa. Con cierta edad ya es imposible volver a empezar. Las responsabilidades, la rutina. No puedes sino seguir con la vida que tienes. Te haré caso. Tome caso, llegarás lejos. Dale, Candela. ¿Cómo fue tu primera entrega? No preguntes cosas que no quieras saber la respuesta. Porque acabamos de nacer. Él no va a vivir como nosotros. Solo como nosotros soñamos. Se acabó el servir. Ahora toca estar encima. Sí que estará tu prueba, ¿no? Qué listo el jefe. ¿Qué importa si me lo acabo? No hay nada que explicar. Solo una propuesta. El dinero por tu hijo. ¿Lo has dicho? No hay nada que explicar. Entiendo.